Election Commission pen labangso aputhak rat chari asong pen kedamtang 2014 lapen 2019 Lok Sabha akilik lapen longri 21 along akilik angthek along pen pangbar ponsi kangkrung padoponlo. Kevangji aningkan 2024 Lok Sabha akilik dode aphrang jong Aam Aadmi Party aphan National Party pu kehokpon AAP rat chari asong aphan thedung ajakong kachelongpon asonsi dolo. Aam Aadmi Party aphan National Party pu kehokpon pen isi ajakong kachelongpon ke lapu henlo. Labangso rat chari asong angthek mate party symbol lake AAP asong pen kachepatedun abangphu abangphi atumsi enthip lapen ponlongchotpo. Lapen National Party pu pulotangte saihem kachekimponji aphan India a-capital along longle sitame kepekpondukpo. Non amat India adet arlo kadokave pangrumpet pen rat chari asong song throk atum aphan Election Commission pen National Party pu kehokpon dolo. Lake Bharatiya Janata Party mate BJP, Indian National Congress mate INC, Bahujan Samaj Party mate BSP, Communist Party of India mate Marxist, National People's Party mate NPP lapen Aam Aadmi Party mate AAP henlo. Election symbol mate Reservation and Allotment Order 1968 aron ateng pen langdamlo pulotangte Aam Aadmi Party ahin pen longri phli sose along ke State Party pu kehokpon chepadoponlo. Laso ajok National Party pu kachipuponji aphan apun achak chokponlo pusi Election Commission ahin pen thanpon. Paragraph 6C ateng pen langdamlo pulotangte rat chari asong atum National lapen State Party pu kedodun bomji aphan paragraph 6A lapen 6B along kejongpon ateng choklim nangji. Paragraph 6A along kejongpon ke isi State Party pu kachipuji aphan ke State Assembly akilik along phan throk sose a-votes do nangji. Kijumnei sitame hini MLA do nangji. Kalite phan throk sose a-votes lapen Lok Sabha along inut MP do nangji. Kali pulotangte phan kethom an Assembly anghoi chepalongdun thek nangji. Lasonthotsi halapu paragraph 6B along kejongpon ke National Party pu kachipuponji aphan lake kijumnei sitame kedamtang Lok Sabha lapen longri phli sose Assembly akilik along phan throk sose a-vote longpon nangji. Kalite MP bangphli do nangji. Kali pulotangte Lok Sabha along phan hini sose prekjam kethom alongri pen MP anghoi amethang asong pen kachepahaipon do nangji. National Desk Report, Karbi Anglong Live.